Hola familia, hoy os traigo un vídeo de uno de los remedios naturales que nos ayudará a combatir el dolor de garganta y la molesta tos. Solo necesitamos 3 ingredientes, el eucalipto, el jengibre y la menta. Cada uno de ellos tienen propiedades que nos ayudarán a combatir la gripe. El eucalipto se considera una de las mejores plantas para las enfermedades del aparato respiratorio, ya que es antiséptico, expectorante, antiinflamatorio, ayuda con las infecciones respiratorias, la congestión, la bronquitis y la tos. El jengibre tiene muchísimas propiedades. En este caso nos ayudará porque es un gran antigripal, entre otras muchas cosas que hablaremos en otro vídeo. Y la menta tiene propiedades expectorantes y ayuda con la eliminación de la congestión nasal, entre otras muchas cosas que veremos en siguientes vídeos. Bueno, para hacer esta infusión pondremos 3 cucharaditas de eucalipto picado, 25 gramos de jengibre cortado a rodajas y 15 gramos de menta en hojas, en una olla con 1 litro de agua. Lo pondremos a fuego y dejaremos que hierva unos 15 minutos. Luego retiraremos del fuego y colaremos. Se recomienda beberlo caliente. Podemos beber un vasito antes de irnos a dormir para que así sea más efectivo. Espero haberos ayudado con vuestra pequeña dolencia. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Si te ha gustado, no te olvides de suscribirte y darle al like.